Good morning mga idol, naglalaga ako ng itlog pugo mga paninda ko para mamaya. Yung mani pinalamig ko. Pinalamig ko yung mani at yung pugo, naglalaga ako ng pugo. Pa-shout out Angel Sweet, pa-shout out Marvin Bauson, Modin Bauson. Sumba Girls, Kalasyaw, pa-shout out. Mark Anthony, Mark Joseph Ligtawa, pa-shout out. Mark Joseph Ligtawa, Starman Boys, Starman Girls, pa-shout out. Cosleys, pa-shout out. Uniworld, pa-shout out. Jongan Di Guzman, Alvin, pa-shout out. Yung ilupo ko nilalaga ko muna. At yung mani, pinalalamig ko ayun pa-shout out Ma'am Sophia Andrea Baldonado. Ma'am Sophia Andrea Baldonado, pa-shout out po ma'am sa inyo. Manuel Cosila Marnie Mapi, pa-shout out. Jake Tandok, Albert Di Guzman. Robert Di Guzman. Yung pugo ayun na nilalaga ko ulitin ko yung mani pinalalamig ko muna ayun yung pugo. Yung mga manok nila dito. Hindi akin yung mga manok yan pa-shout out biyahe mo Jordan Franco. Tak mo anjo, pa-shout out. EJ Quinto Jr., pa-shout out. Yung barko konda. At si Boss Arturo Arteraw. Alam nyo na yan mga pes yung pugo inilalaga ko. Yung mani pinalalamig ko halos sabay na ulitin ko Ma'am Andrea Sophia. Ma'am Sophia Andrea Baldonado, pa-shout out po ma'am. See you na at yung mga gagawin ko